TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Inner Line Permit Tripura bai North East o implement ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Inner Line Permit Tripura bai North East o implement ma khainai! Ma khainai, ma khainai! TSF long live! Long live, long live! Technical education bai medical college TTAADC area ma khuluknai! Ma khuluknai, ma khuluknai! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! ADC area o medical college, technical college ma khuluknai. Ma khuluknai, ma khuluknai. Illegal migrant hai, hai. Hai, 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 hai. Illegal migrant chi, chi. Chi, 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 chi. Illegal migrant lachiya. Lachiya, lachiya. Illegal migrant lachiya. Lachiya, lachiya. Illegal migrant hai, hai. Hai, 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 hai. TSF long live. Long live, long live. NESU long live. Long live, long live. Tipra haste ADC area o CM. ADC area o pariman nai. Tini NESU bai TSF collaboration khe o Ostobol gana o 3 ghonta ni sitting demonstration. O jaga chini mul sanmung kha CAA Tripura o implement khai mangla. Tripura o je phatar hani hai kha Bangladeshi tongmarokno chini tokhlaiwi ma rohornai. Tai abono karibo TTAADC ni under o Khumulwng headquarter o medical college, university, tai technical college ma khuluknai. Tai kwrwng kwrwng jagao chini AFSPA je durgom area o implementing tongmani no withdraw ma khlainai. Chwng nugwi phaio agi ereng ereng chini TSF khainai rok guli khai bwthajago. Aborokno je AFSPA aino tongmani no chwng withdraw khlaina bagwi tinini chini o kuthum laimung hai khe tam tham romwi achuk laima panda. Ani mung Bishu Kumar Debbarma, TSF President. NESU long live! Long live, long live! NESU long live! Long live, long live! NESU long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Tripura o North East Inner Line Permit implement ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Tripura o North East Inner Line Permit implement ma khainai! Ma khainai, ma khainai! CAA repeal ma khainai! Ma khainai, ma khainai! TTAADC university ma khainai! Ma khainai! TSF long live! Long live, long live! TSF long live!